Estamos aquí en el Parlamento Europeo para sumar nuestra voz a la de más de 2.000 ciudades y regiones de toda Europa que están poniendo en cuestión los tratados de libre comercio entre la Unión Europea y los Estados Unidos y Canadá, el TTIP y el CETA. Creemos que estos tratados se han negociado de espaldas a la ciudadanía, que son tratados que ponen en peligro derechos sociales, ambientales y laborales básicos, que atacan a la pequeña y mediana empresa en beneficio de las grandes corporaciones, y que amenazan también la autonomía local. Por eso, cuando ciudades como Barcelona, como Madrid, como Viena, como Bruselas, como Birmingham, como Grenoble, decimos que no al TTIP y al CETA, en realidad estamos diciendo que sí a otro comercio internacional más justo, a una economía local sostenible, social y ambientalmente, estamos diciendo que sí a la democracia municipal y, sobre todo, estamos diciendo que sí a otra Europa al servicio de la gente.